Qitornannguaqalerama. Tunniussat angisuut uannut. Qitornakka asangaakkakka. Paasivara asanninneq angingaartoq. Paarilluagassaasoq. Tunigukkit tunivarma illit. Asanninnermik angingaartumik. Misigaara aajuna pingaartoq. Qatanngutinnguakka pillugit. Paarisassaq asanninneq inuunermi. Angajoqqaanni kingornutaa. Asanninneq qamani kissalaartoq. Angajoqqaannut asanninneq. Tunniussat angisooq tamatsinnut. Oqaatsisuupput siunissamut. Inuuneq kissalaartoq pigisarput. Qanilaassuseq ilutsinni. Tunniussaq pigaarput erligalugu. Eqqaasartigut pigisassatut. Eqqaasartigut pigisassatut. Aatsaannguaq atugarsi Asanninneq tassa meeqqanut tunngavoq, Ivalu illit taanna taalliarisimavit. Sunaana soorlu tassani misigissuseq pigineqartoq? Tassa 50-iliisussaallunga taalliarinikuuara isumaqartillugu imaattoq, angajoqqaanut, qatanngutinnut, meeqqannut, ikinngutinnullu qujaniarlunga. Taamaalilluni taalliarinikuuara taanna. Oqariartuuteqarlunga imaattoq soorlu inoqatinut asanninneq ataqqeqatigiinneq aamma pingaarutilerujussuusoq. Ataqatigiilluarsinnaaneq. Taamaattumik taanna qujaniutitut taalliarinikuuara. Satit naapeqqaaramik allatut taaguuteqarnikuugaluarput tassa, nipilersoqatigiiulluta, siullermik allat inuit marluk ilaginikuugaluarpagut. Taava taakkuulluta, erinarsoqatigiinni naapinnikuugatta. Taava tassa erinarsoqatigiinni ingerlanitsinni taanna soqutigineqaleriartarami nipilersorneq taamatut. Taava tassa, erinarsoqatigiinni naapilluta nipilersorneq anngutitatta aallarteqqaarnikuugamikku. Taava tassa 2007-imi, taanna Satit ingerlalerpoq. Namminerisaminik ingerlalerluni. Taakku taalliortarnerit uanni akuttusoorujussuupput kisianni, ukua arnartagut taalliaminnik saqqummiisarput. Taava saqqummiigaangamik, paasisittarpaatigut una taalliaq erinneriigaq saqqummiuttarpaat. Taava sumut tunnganersoq aallaavigalugu sungiusartarparput. Nipilersugassiat, atortakkagut, assigiinngitsuupput soorlu, Qitigissat nipilersortarpagut. Uagut soorlu satsioqarneratut nammineq sanaagut saqqummiukkaangatsigit nuannerunartikkaangatsigit sungiusartarpagut Qitigissat. Taava, nipit sisamat atorlugit aamma erinarsortarluta. Taava sungiusaraangatta tassami taakku nipit sisamat taakkua sungiusartarlutik nammineerluta. Taava nipilersuutit atortakkagut qiimasut, sallaattut, kalattut, ila qitinneqarsinnaasut, unnussiornermi immaqaluunniit katersortarfinni imaluunniit kulturikkut arlaatigut aaqqissuussuseqaraangat tamakku nipilersuutit qangaaniit kalaallit pigisaat qitinneq katersortarfinni. Tassa taakku nipilersuutit atortarpagut. Taamatut sisamaalluta erinarsoraangatta, nipit assigiinngitsut sisamat atoraangatsigit nuannersorujussuusarpoq. Nuannarisaqaara. Ingammik erinarsorluta nipilersornitsinni nipaannanngoraangat. Taanna aamma malunnartarami qititsitsilluni imaat. Pikkugisaraat, assatit pattaallugit ingiaqatigaluta soorlu. Qitinnermi pikkugisaraat taanna malugisarpara. Uanga aamma nuannarisaqaara nipilersornermi naggaseriartornerani ilaanni nipaannanngoraangatta nipilersuutsartikkia ima rytmiat ataasiinnaq atorlugu. Nuannivittarpoq taanna. Piffinni suni, imaluunniit aaqqissuussani suni appisimaarnerusarpisi? Assigiinngitsuusarput soorlu apersortittuni, nalliuttut akunnaalliliisuni taavalu uku peqatigiiffiit suliffeqarfiillu aamma saaffigisarpaatigut nipilersoqqulluta. Maannakkut katersortarfik taanna akuttulaarpoq, nammineerluta taanna aaqqissuunnerusarnikuugatsigu. Taava kisianni maannakkut taanna piunnaaratsigu, aaqqissuussinerit taakku akuttulaarnermik katersortarfik akuttulaarpoq. Kisianni ukua inuinnaat namminneerlutik unnussiorniarnerminni qaaqqusigaangamik taakku nipilersorfiginerusarpagut. Imaluunniit soorlu qanittumi angalaqqammerpugut nunaqarfimmut qaaqqusineranni inuiaat ullorsiornermi aamma tassani soorlu taamaattunut nipilersoriarnerusarpugut. Tassami Trine ima taalliarisartagaasatsillu amerlanerpaatigut soorlu asanninnermut tunngasut, meeqqanut tunngasut, taavalu aamma qiimasut, qiimasunik atuineq. Aamma maluginiartarpara aamma ilaatigut soorlu piffinni arlaanni misigisaqartilluta aamma taakku aallaavigalugu taalliorniartarneq qiimasunngorlugit. Qiimasut aamma pisariaqartaramik soorlu inuit swingerummat tusarput. Taava aamma taalliorsinnaasarpugut aamma ikioqatigiilluta ilaannikkut. Qiimasunik taalliorluta. Isigisagut aallaavigalugit. Nuannersunik. Soorlu aamma nunatsinnut tunngasinnaapput, soorlu angalaarnermi qatsunganersuaseqinnarike, pinngortitaq, imaluunniit aamma nammineq qitornartaarsimanermi misigisat, immaqaluunniit aamma eqqaasaatut imaat angalaqatigiinnermi soorlu qiimasunngorlugit misigisat, allaat aamma taalliornikuuvugut anori perluk pillugu, umimmaat pillugit taava qiimasunngorlugu. Sunaluunniit taalliarisinnaasarparput. Nuannersut misigisarput, misigissutsikkut pikkunartut nuannersulluunniit misigisagut, nunatsinnut tunngasut, akulerussuuttorujussuupput. Misigitimmagu. Qaaqqugaluunniit inuunerit ilappat asanninnerup silarsuaanut. Nammineq takulissagimmik aamma anaanama ataata asanninnera. Pilluaatigiuarsimavakkit asasaaq qitornannguaq. Qungujulaatigiuarsimavakkit inuuninnguit takorloorlugu. Qaqugu illit inuunerimmi taanna aqulissagit nammineerlutit. Navianartut eqqaamajuakkit sissuerlutit ingerlakkiuk inuuninnguit takorloorlugu sissuerlutit ingerlakkiuk. Trine, aatsaannguaq atugarsi pilluaatigiuarsimavutit tassa illit eriniaralugu taalliarisimavutit. Tassani misigissuseq suna pilersippiuk? Tassani misigissuseq meerartaareernerminngaanniit iperarnissaanut, inuusuttuaranngorluni namminiilerluni iperarnissaanut, taakkua misigissutsit tassani eqqartorneqarput. Kinaluunniit meerartaaraangama pilluaatitut tigoqqaartarpaat. Aammalu pilluarnerminnik amerlasooqqullipitarlutik ilaa. Aamma iperaaniarnerminni aamma taamatut misigissutsit aamma taakku atorsinnaasarlugit. Taava illit gruppitut ataqatigiinnersi, suleqatigiinnersilu soorlu qanoq misigisarpiuk? Appisimaalaaratta taamatut sungiusaleraangattaluunniit tassani takuneqarsinnaasarpoq, soorlu taamatut appisimaassagaangatta, ikioqatigiinnerput tassani ersertarpoq. Tassuunakkut. Nuannertorujussuusarpoq peqatigiinnerput. Imatut immitsinnut utaqqiinnarluta pineq ajoratta. Arlaat aallartittarami taannaanngiinnarlutigit. Nipilersoriarnermi nammineq nipilersuutit tamaasa assartortariaqatsigit, nammineq pigissaasariaqatta, ilaa suna tamarmi suleqatigiinnermi ingerlaartarnera taanna nuannersorujussuuvoq. Immaqaluunniit isumassaqaraangat arlaannik, isumaqaqippat allatut isumaqartoq ilaa taava assigiinngitsut tamakkua tigooraartarneri aamma nuannertorujussuuvoq. Akuttusoorujussuarnik isumalulaartoqartarasi. Naa kisianni sinnerani imaat nuanneq angalaqatigiikkaangattalu nuannertoq. Aamma oqaaserpassuit atunngikkaluarlugit isumaqatigiippallassinnaanera taanna aamma atortuarussuunarparput. Aamma immaqa ukiorpaalunni ilagiittariaratta sungiusimavarput taava. Illartarniannguarlutalu. Una siulleq saqqummersitarput, 2010-mi saqqummerpoq tungujortoq. Taava tassani normut 12-upput. Tassa taanna immiussarput satini siulleq. Taava tulleriissinnarlugu saqqummersitarput Qiimaneq. Taava tassani aamma normut 12 2011-imi saqqummerpoq. Tassa taakku tullerillutik saqqummernikuupput CD. Kina kikkut suleqatigalugu saqqummersinnikuuisi? Taamanikkut Ice Music suleqatigalugu saqqummerput. pilersinneqarpugut CD marluk. Ingerlaneri sukkalaartorujussuarmik ingerlapput, taava aamma nipilersoqatigiinnerput uagut taanna sungiusimareeriaratsigu imatut uteqattaarivallaarnata imaluunniit piffissarujussuaq atorpallaarnagu. Taakkua immiunneri isummat malillugu sukkasuumik ingerlapput. Taavalu isumaqatigiippallanneri taakkua normu 7 atussanerigut piareersimasoqariarami taakku nuannersumingaasiit peqatigiilluta taakku immiuppagut. Imminut perujunnerit tamakkua ilaasarniarlutillu illarnersuit ilaa, suu. Nuannertorujussuarmik taakku immiussat pipput. Nipigut ataasiakkaarlugit immiuttarami ilaa. Taava uanga tulliuttutut immiutsikkaangama anillannissannik ilaa pikisarsimagami inuusaasarsuaq eqqanut pillugu anillakkuma ingerlaannaq takusussanngorlunga. Tupajanermik. Tupattarama sussaajunga. Eqiallannartarpoq. Nuann. Taanna immiussisarfik matunikuugami. Taava taakkua naqitertinnikuusaat pisiniarfinnut ingerlaareersut imaluunniit tunineqareersut. Tassa taakku nungutaatut immaqa taaneqarsinnaapput. Suu. Allanik pilersaaruteqarpisi saqqummersitseqqinnissaq eqqarsaatigalugu? Suu, takorluugaqarpugut pilersaaruteqarlutalu pingatsersinnaanerannut. Neriuppugut taanna qanittumiluunniit piviusunngorsinnaassasoq. Kisianni oqaatigisinnaanngikkallarparput soorunami qaqugorpiaq. Tassa misigisaqartaqaagut assigiinngitsunik. Uku aamma sumunngarfiginikuusagut nikingalaarnermik soorlu Tasiilaq, taavalu maani Nuup eqqaani Sisimiut ilaa taakkua. Periutsaat kulturilu ilaanni assigiinngilaartarnermik. Aamma nuanneqaat taavalu soorlu aamma misigisassarujussuaq, allanartoq uanga eqqaasinnaasara Kangilinnguani nipilersoriarnerput. Aamma periusaat aamma taakkua ilaa sakkutooqarfiulluni taanna imaluunniit taamatut periusaat aamma allaasorujussuullutik. Taavalu nunaqarfimmukaarnerput. Angalaartitaannarpullu. Suu, misigisassaq soorlu imaappoq. Tassami Kangilinnguaninngaanniit Arsuk tikinniaratsigu iluatsiinnarlugu. Aaqqissuussipallak, iluatsipallak. Taava tassa qanoq ungasissusaa tassa nalugatsigit, uanga nalugakkit soorlu. Taavalu uanga umiartornarluttorujussuullunga. Umiatsiarniarlutalu initalimmi naa ernumalereerlunga. Tassa avalanniarpugut, tassa naa iisereerniarpunga merianngunaveersaammi. Aallannginnitsinni merianngunaveersaammi iisivunga. Halv time missaa qaangiuppannga sunniukkumaarpoq, aallarpugut. Halv timeliulluni qaangiutinngitsoq Arsummi apuukkalu. Soorlu tamakkua nuannersinnaasarput taavalu tikikkatta arraa naa nipilersorfissuuvoq, naa nipaangaarmat, inoqanngingaarmat. Immaqami takkuttoqassaaq taamatut oqarluta. Piareersarnitsinni katersortarfeerannguani. Isaarpalulerami, isaarpalukkaa suminngaanniit takkut nuanneq. Arsummut tikikkatta niuffiortunnguagut immaqa savallu kukkuku. Suu, nuanneq. Iluamik inoqarpianngitsoq. Sunaaffami illup iluaneerrattut. Suu. Nuanneq. Taama tassa soorlu Tasiilamiinnitsinni aamma misigisassaq allarujussuupput, periusaat soorlu qiteriaasiit. Aamma puigunaattorujussuarnik aamma swingertorpassuarnik soorlu takulluta, wow, ilaa, soorlu tamakkua. Assut nuannertarput. Tasiilami ukua swingillammassuugut, swingerumatugut. Assut. Nuannivipput, swingerteqattaarpagut taamaammat aamma. Suu. Swingernarsinnaasunik nipilersoqattaarluta. Taama imaat. Uagummi, uagutsinnut taajugami soorlu swingertitsinerit imaluunniit swingi uagut nalugatsigilluunniit. Taava tassa sanavugut aasiit angalaarnitsinni. Angalaarnitsinni imaattoq. Erinartaallarlu qaa sanalaarniartigu tassa. Sanalluta aallartippugut. Taava katersortarfimmi nipilersornissatsinnik sungiusalaaginnariarlugu aasiit misiliutigigatsigit tassa swingertut. Sukkassusissaat swingertut tamakku nalugatsigit, sunaaffa sukkanaarujussuaq ipisingajalli. Taamaammat qujanartumik tassa ornikkamitigut. Sukkavallaarujussuaq. Arriitsunnguaq. Ajornaqimmat arriitsunnguaq. Nuanningaarmat aamma swingerrattut ilaa. Oqartariaqarluta, naa, aallartinnata ilikkartariaqarparput. Qujanartumik ilikkarparput. Nuanneqaaq isigalugit. Meerartaanni kisusi. Swingerput, naa, inequnaq. Tupinnaq. Aamma tikilluaqqusisarnermik nipilersoriaraangat sumiluunniit. Inuit ilassiortut tai tassa nuannersoq ilaa tamakkua. Assut nuannertarpoq angalanitsinni tikikkaangatsigit soorlu. Kangilinnguaniillu puiunaat sorsiarivaa uanga aatsaavissuaq umimmaat taama qanitsigalugit isiginnaarlugu. Ila illoqarfiani umimmaat angalaarujoortuugami. Taavalu nunarsuarlu kusanangaarami naggorillunilu imaattoq angalaarusunnaraluarluni pisuttuarluni. Pisuttuarsinnaanngilagulluunniit nunamut ila. Umimmaqarneq. Ersinaasannermillorsuit. Kisianni tassa aamma taalliaralutit. Tassa taalliaralugu aamma taava. Taamaalluta pisuttuareerluta ikaartarfeeqqakkoorniarluta umimmaat taakani ikaniatungaani uninngasut. Akianiillu meeqqat aamma aneertut ikaarniarlutik. Tamatta ikaarsinnaajunnaarrakkit. Tusaamagakku. Umimmaat ujaqqani imaaliorlugu qimaasaq. Tusaalerinnaratsigit. Tusaasaqaaralerluta qivialerinnaratsigit. Ujaraarannguit. Soorunami umimmassuit nikinngillat. Sakkutooqarfimmi aatsaat biilinik tiggartarlutik ilaa aatsaat qimagummata aatsaat. Ingerlavugut. Kisianni uanga misigivara taanna. Kangilinnguaniinneq nuannersorujussuaq. Taavalu Ivittuumut aamma takornariarluta, angalaarluta. Naggataatigut aallanngitsoortoqattaaratta biilinik atorluta Ivittuup nammineq biilertalerluta. Nuann' misigisassarsilluaqaagut. Aamma taakani takornariartitsisugut tikilluaqqusisugullu. Ima kalaallit aamma taakkua peqatigilluariaratsigit. Ullumikkumut tassa kammagerujoorlutigit allaat nuanneq. Illumi assorsuaq inutsialaarput. Nuanneqaat. Ingerlanerput taanna tassa ingerlatissavarput soorunami imaat nutaat assigiinngitsut atugassat nipilersuut taallat erinnasut nutaat taakkua takkussuuttuaannaat kisianni qitigissanik nipilersorneq taanna nuannareqigatsigu taanna ingerlattuaannarniarpasippoq. Ingerlattuassavarput. Uigunaattut tamarmik ikinngutit pillugit nuanninavissullu aamma atuukkaleqqaarlugit. Isigisat utimut aasiit qungujulaarfioqaat. Uigunaattut pigaakka aamma qujassutissatut. Uigunaattut tamarmik ikinngutit pillugit nuanninavissullu aamma atuukkaleqqaarlugit. Isigisakka taamaattut ikinngutsillit pillutik qujassutissaqarfigaakka eqqaamajuaassallugit. Uigunaattut tamarmik Ikinngutit pillugit. Nuannilaamissullu aamma atukkaleqqalerlugit. Uigunattut tamarmik ikinngutit pillugit. Nuannilaamissullu aamma atukkaleqqalerlugit. Uigunattut tamarmik ikinngutit pillugit. Nuannilaamissullu aamma atukkaleqqalerlugit. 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 Illuaatigiuarsimavakkit asasaq meerannguaq. Qungujulluunniit